Tekrardan merhaba. Sobamızı bıraktık. Yaklaşık bir 10 dakika kadar geçti. 10-12 dakika kadar. Yaklaşabilirsek eğer bir alevini görelim. Şu anda bu şekilde bir alevimiz var. Sobamız ısınıyor. Önceki sobada olduğu gibi altında yeterli köz oluştuktan sonra, sobamız ısındıktan sonra arkadan gösterelim. Ya da pardon sen orada kal. Arkadaki havalandırmayı kapattığımda alevin yükseldiğini göreceksiniz. Alev yavaşladı. Alev gördüğünüz gibi biraz daha yükselmeye başladı. Alev biraz daha canlandı, öyle diyeyim. Sonrasında yapacağımız işlem şudur. İçinde odun atmayı, odun yakmayı göstereceğim. Şu klepesi açık kapalı pozisyonda ne değişiklik oluyor onu göstereceğim. Klepesini bu şekilde kapatırsam biraz daha yavaşlar. Klepesini bu şekilde açarsam hızlanır. Sobamız bu şekilde yanarken içerisine odun atacağız. Odunlarımız maalesef diyeyim ıslanmış, nem almış. Bayağı ıslak odunlar. Yakından göstersem herhalde iyice anlaşılabilir. Üstündeki şeyi talaş tuttuğundan anlayabilirsiniz. Yani dümdüz yaş, odunlar yaş ama zaten altında devamlı bir alev olduğu için sorun değil. Sobamızda yakabiliriz. Ya ıslak değil, nemli değil, bildiğiniz yaş odun. Yapacağımız şey şu. Kapağını açıyoruz. İçeri bu şekilde güzelce odunlarımızı atıyoruz. İyice doldu, fazla da aslında boğmamak lazım da neyse, önemli değil. Bu kadar yeterli. Sonra kapağı kapattığımızda tekrardan alev yükselir. Yanmaya başlar. Buraya aslında timelapse gibi de çekebiliriz. Ancak gerek yok. Zaten çam olduğu için hızlıca tutacaktır. Ancak odunlarımız yaş. Tekrardan belirtiyorum. Hatta direkt nemin çıktığı şurada gözüküyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama buharın çıktığı belli oluyor. Diğer bir husus, odunları attık, biraz içinde ısınsın. Isındıktan sonra önden bu odun için yapmış olduğumuz küllüğün önündeki havalandırmayı açalım. Çok fazla açmaya gerek yok. Şöyle daha yeni tutuştuğu için şöyle az bir şey açacağım. Zaten altında alev olduğu için sıkıntı yok. Sesler geliyordur. Altında kuvvetli bir alev olduğu için zaten hızlıca tutuşacak. Videoyu şimdilik durduruyorum. Ben buraya hızlı çekim timelapse gireceğim. Sizin de zamanınızı almamak için hızlıca odunların nasıl tutuştuğunu izleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Aynı video içindeyiz. Videodan çıkmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Eleştirileriniz, yorumlarınız, fikirleriniz bizim için gerçekten önemli. Tutuşuyor odunlar. Ben hemen timelapse'a geçiyorum. Hızlı çekime geçiyorum. Tekrardan merhaba. Videoda gördünüz. Videoda tutmadı, bir anda tuttu. Neden? Önce ısınmasını bekledik. İçindeki odunların
biraz nemliydi. Fazlasıyla nemliydi. Fazlasıyla nemli olup odunlarımız da biraz kötü olunca, karışık olunca camda islenme yaptı. Şu önündeki kapağı kapattığımızda alevin söndüğünü görürsünüz. Burayı açtığımız gibi tekrardan az önceki hızlı çekim videoda gördüğünüz gibi hızlanır. Camın da dediğim gibi biraz odunlardan dolayı hızlıca islenme oldu. Normalde pelet yakarken herhangi böyle bir islenme yok. Tamam, açalım. Bu şekilde alevleri görelim. Hatta şu odunu şöyle temizleyebilirsem camı da temizleyeyim. Bir şey gerekiyor şu anda. Her neyse. Bu şekilde yanlarını görüyorsunuz. Şu an gayet sıcak. Güzel bir alev var zaten. Alevden sıcaklığı anlayabilirsiniz. Geri kalan parça odunlarımı da hatta içine atıyorum. Zaten tutuştu. Yaş olsa da bu saatten sonra hiçbir önemi yok. Bahsedeceğim başka çok da bir şey kalmadı. Dediğim gibi ilk başta tutuşturuyoruz peletini. Peletin de sadece peleti yakarken buradan gösterelim. Hızını ayarlamak istediğimizde buradan bu şekilde kapatırsanız pelet yavaşlar. Pelet yanarken bu şekilde yaparsanız, yani sona getirirseniz yarım ayara gelir. Şöyle çekerseniz, yani saat yönüne doğru döndürürseniz tamamen açık olur. Buradan da güzelce odunumuzun ve peletimizin yanmış olduğunu görüyoruz. Hatta şuraya biraz daha yaklaşabilirsek peletin çıkan alevini, borudan çıkan alevini görebiliriz. Şuradan. Şurası şu an peletin çıktığı, peletin alevinin çıktığı yer. İçine koyduğumuz odun çok hızlı bir şekilde tutuşur. Çünkü içerisi gerçekten çok sıcak. Güzelce önden oksijenini de alıyor. Dediğim gibi odun attığınızda ön tarafı açıyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Odun yandıktan sonra temizliğini yapacaksınız. O kadar. Diğer başka merak ettiğiniz şeyler olursa mesela şu olabilir. Sobayı nasıl söndürürüz, nasıl durdururuz? Bunu ittiriyoruz. İttirdiğimizde pelet akışı kesilir. Pelet akışı kesilir, kendiliğinden soba söner. Buradan çıkan boyanın dumanı, yanlış anlaşılmasın, sobada kaçırma vesaire yok. İlk defa yandığı için, her sobada olan bir şey bu. İlk defa yandığında bir duman atar. O da kürlemedir, boyanın kürlemesidir. Boya kürleniyor, boya yapışıyor yani metalin üstüne. Onun yaptığı bir ufak bir tütme olur. Onun haricinde, ilk defa yakmanın haricinde başka bir seferde kesinlikle böyle bir tütme oluşmaz. Tekrardan açalım. Peletimiz aksın. Şu klepeyi göstermek istiyorum. Bir de klepeyi kapattığımızda alevin nasıl yavaşladığını göreceksiniz. Şu an burada gerçekten güzel bir alev var. Klepeyi kapattığımızda gördüğünüz gibi alev sönümleniyor. Burayı da kapatalım. Buraya kapattık. İyice alevimiz gitti. Tekrardan açalım. Açtığımız gibi tekrardan alevimiz canlanır. Dediğim gibi odundan kaynaklı biraz camlarda islenme oldu. Mecburen ona da yapacak bir şey yok. Camın isinin temizleme videosunu da eğer isterseniz, nasıl temizlenir cam, şömine camı, soba camı nasıl temizlenir, bununla alakalı bir videosu da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onunla alakalı bir video çekebilirim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu burada kapatabiliriz.